Junt'asqa kusikuywan qayarispa kasun kay p'unchayta ñawirispa Diospaj qhelqasqanta tinkunakuspa kanchik kay devoción matutinapi. Chaymanta hinataq niwanchik imaynata noqanchik kutisunman kunan día cuentawanchik yuyarichispa imaynata karqa uj wawa chaytaq mañarqa ichari papasunman herencianta hap'iytawantaq payqa riporqa. Chaypitaq riqsirqa imaynataqa payqa gastarqa tukuy qullqinta tukuy munasqanta ruwaspa karqa. Tatantaq mana ladunpichu karqa kayta controlananpaq icharis k'aminanpaq manchayri payqa tukukunankama chay herenciantaqa gastaspa karqa. Pero papasunpaq sunqun ukhupi munayqa mana tukukurqachu chayrayku payqa sapa p'unchay riq punkunman waway chayamunmanñachu nispa payqa suyaq karqa. Ari munasqa wawqimasi, kayqa niwanchik historia hijo pródigo nisqamanta. Imaynata kay tata hatun sunquyuq suyarqa uj 3 4 uj wata uj killa diasta ichari chayman hinataq payqa perdonarqa wawanta. Sapa ujninchikpis kay pachapi huchasniyuq kasanchik. A veces condenakunchik noqanchik puspa imaynata noqanchik nisanchik noqaqa aska huchaniyuq kani mana watejmanta Diosman ripuymanchu nispa. Pero qan imaynata rikuspa kayki mas kawanchikpis yuyakuqpis pikunachus wisk'asqa kasanku paykunaqa mañakusanku oracionta Diosta riqsinankupaq. Pikunachus llullas karqankupis paykunaqa nisanku ari ahina karqani pero Diosta munani kunanqa kawsayniypi nispa mask'asanku. Sichus qanta uj llakiyniyki o ima huchayki yasasasuyki kawsayniykipi nitaq Diosman richisuykichu chayqa kunan qan ripuy Diosninchikman. Kunan qan kutipuy imaynata chay wawa kutiporqa tatanman ajinata payqa suyasawanchik. Diosninchikqa sayaspa kasan chantapis noqanchikta suyasawanchik mayk'aqchus kay waway kutimunqa noqa kay makisniy kicharisqawan suyasaq nispa. Chaymantaqa ama qan llakikuychu, pero Satanás kay p'unchaypi niwanchik sunqunchikman parlawaspa qankunaqa huchasapas mana perdonta qankunata riykichischu nispa. Pero Diostaq kunan día niwanchik ajinata Diospa tukuy quwasqan qankunapaq noqaman hamurqanku noqawan kuska nispa. Imatachus Dios haywawarqanchik noqanchikman chayta mirachispa kanqa munasqa wawqimasi. Imata qan suyasayki Diosman watejmanta kutipunaykipaq. Chay yachaywan saqispa kasayki k'ayamincha tinkunakunapaq.